We need your help to keep our plumbing in good condition and prevent bad odors. Necesitamos su ayuda para mantener nuestras tuberías en buen estado y evitar malos olores. Please avoid putting grease or oil down the kitchen sink. When grease builds up in pipes, it eventually clogs them, causing serious plumbing problems, nasty smells, and expensive repairs. Por favor, eviten poner grasa o aceite en el fregadero de la cocina. Cuando la grasa se acumula en las tuberías, eventualmente las tapa, causando graves problemas de plomería, malos olores y costosas reparaciones. Instead, after cooking, let the oil or grease cool down and solidify, then throw it in the trash. This small step makes a big difference. En su lugar, después de cocinar, dejen que el aceite o la grasa se enfríen y solidifiquen. Luego tírenlos a la basura. Este pequeño paso hace una gran diferencia. Remember, if a plumber finds clogs caused by grease or oil, you will be responsible for the repair cost. Thank you for helping us keep our pipes clear and odor-free. Recuerden, si el plomero encuentra obstrucciones causadas por grasa o aceite, ustedes serán responsables del costo de la reparación. Gracias por ayudarnos a mantener las tuberías limpias y libres de malos olores.